can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpachiriklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong manpeng kedo Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan un theknangnang abangphu abangphi angbong pen akehai Bibhu Teron alangli ta inut-iklo. Alangliphan penang an ajir keding aphi puthot Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thek pon-ik tholonglo. Non het jong ka-release pon Ser Production ahin pen kasonse pon Longlengpum lapen ke Sintu pu Lam Kanarjan along kacheparjan pon-et aphi puthot non akimi Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan ponji alangliphan setame ilitum kadokave sitame thek pon-ik tholongji. Labangso Lam Kanarjan along kacheparjan unji abangphu abangphi atum aphan setame ilitum thek pon-ik longji lake. Nongnam kachethang klong Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan un theknangnang abangphu abangphi atum akehai Prince Ronghang lapen ke akehaipi Mirimili Hansepi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun theknangnang ase karjumenei alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Binong Timung, lunsepi Serlin Beypi lapen ke lunsepo Boronson Terang. Nanglitum apor chelong pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelangdun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Lapen ke nanglitum kadokave aphan setame isi birta kimi to pon-ik. Nelitum Karbi official YouTube channel along jongsi 3000 a-subscriber an pleng pon-ik pulote nanglitum angbong pen bang kethom aphan setame nelitum giveaway kepi pon-ikji pu alam nelitum kepangdak pon to pon-ik. Lasi nelitum a-channel along setame 3000 a-subscriber an pleng pon-ik daprangpo. Lasi nanglitum jongsi nelitum a-channel aphan pini arni anta subscribe pon-ik lang pulote prapjin pen subscribe pon-ik serak rak ra nelitum hala labangso video along comment section along kepi pon a-link along ber pon-ik ra halabangso video lang pon-ik ra nanglitum giveaway along chepate dun-ik hur tha. Lasi nelitum halabangso video along kapachini pon aron atengsi nelitum giveaway pi pon-ikpo. Lasi nanglitum jongsi pini arni anta nelitum a-channel aphan subscribe pon-ik lang pulote prapjin pen subscribe pon-ik vek tha. Nelitum halabangso video along pachini pon ateng ke angdeng 32 ZKYF aphrang phrang jongsi 3000 a-subscriber an pleng pon-ik pulote nelitum giveaway pi pon-ikji pusi pachini pon. Bonsitame halaso arui nelitum a-channel along 3000 a-subscriber an pleng pon-ik-edetlo. Pangdak pon-ik-det apot lasi puthot nelitum a-channel along jongsi 3000 a-subscriber an pleng pon-ik pulote nanglitum bang kethom aphan ke nelitum giveaway abang ke pi pajir pon-ik vekpo. Labangso alunjir alamthe ketok abangphu lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Longbir Terang. Music kepidun abangphu lake nongnam kachethang klong a-music director abangphu akehai Horen Tokbi. Alangli ke Behai Studio pen. Labangso Lam Kanarjan setame kacheparjan ponji mate kabonda pon-ikji aphan nonsi chesik chedang pon-ik bomlang. Ilitum kadokave setame prapjin pen labangso Lam Kanarjan setame Arni Kimi Production YouTube channel along setame thek pon-ik lok daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke Lam Kanarjan setame lang-ik mepikji. Nanglitum komat matsi Ejangpi Lover pu alunjir karju ning kachingsam-ik nangnai lo comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan share pon-ik ra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chite pon-iklo. Kadokave setame dome thakme, tangte pini avideo ke pu-an-ik velo. Kardom.